Dingsuak lai uh, Lai Siangtho simkhawm ni maw? Topa kammal simkhawm ni ei. Isaiah a lian 9 a neu 6na. Isaiah a lian 9 a neu 6na. Simkhawm ni le, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Amen. Luka lian 2 a neu 10na. Ahi zongin vantungmi in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note adingin ka hong puak hi. Topa kammal muaknan khut beng ziahziah in ah tukik ni ei le, lungdam ei. Maikal, mai nipi ciangin ah, Khaitawng le Siakhual consultant, ZBCM consultant Pu Siakhual ei kiangah hong om thei ding, hunpi zong zang ding ci-in ah ka na gen hi in ah, an ne ahi zongin ah a sam nuam khat peuh i om khak zenzen leh pawlpi in bel kigel in cin, ahi zongin ah tua mimal ah a deih i om zenzen leh, Piangboih ahi zong Upa Pakap tungah le Upa Piangboih tungah na na zasak leu cin ci zong tua zong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah home cell pen ka zakzak ciangin ah tampi na khak khin ta mawk e maw? En kum cing baihsa ing. Bangbang hileh tukum pen a kilawm ngiat hi mate. A kilawm ngiat hi. Christmas a dinga kinging nuam ih cianga home cell pen nungkal banga a khak khin om tuak mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua tuni-in ah remind kik ing in ah la na sin hamtang un. Amen. Christmas ciangin ah veng la na na sin hamtang un la, la ding ding, Topa min phat ding, kihel ngiat ding, pawi i cih pen, ong la dingte, siamte, tuangte hi in ah, amau a la lungdam hi, tua pen en lungdampih ngiat ding. Amen. Lungdampih ngiat ding, la khat sak sawm ding, Topa min phatna sungah kihel khawm ding cih, tua le zanvakna sungah thasan ding hi hang cih tua hih lai panin ah, thakin ah ong pulak nuam ing. Tuni-in ah, zanin ah zong tawm pulak ing in ah, Isaiah a lian 9 a neu 6na sungah vantungmite a pulakna, Luka lian 2 a neu 10, tua tegel, Isaiah 9na le hih tegel bulphuh dingin ah ong ngaihsun ing. Tua ahih manin tuni-in ah a dang tampi lak theihnate sungah nungin itna tawh gamlakna ci-in ah ong pulak ka hih manin tuate tawh zong ong kimeh khawmkhawm kha a om leh na na telsiam un la. Tuni-in ah hih December kha ong tun simin ah eite pen kilawp, bangci bawl ding ci-in ah, bangci danin om ding cihte, i biakinnte bangci zem ding, i innte bangci zem ding, i inn mai-a singkungte bangci zem ding ci-in ah, Jesu hangin singkungte nangawnin hoih lawh hi. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu hangin zong eite mite in ong et ciangin ah etlawm suahin, hoih suahin, suahtakna a ngahna uh Topa in ong hisak ngiat ta hen. Sapalpa ah mei kizem zihziah in ah, tun ah Rema ah mei ong kizem zihziah lai ding a, a teng a tengin ah bei in ah, singkungte tungah meivakte kikhai-in, singkungte tungah a hoih thei penin ah music tawh kituakin meite kitangsak ziahziah in, mite lungnop suahtakna kha suak ahih manin, tuni-in eite innkuan sungah zong nopsakna kumpi ci-in thulu bulh hang a, tua nopsakna kumpi, tua lungdamna, tua kilemna, tua Topa i ong piak lungdamna i inn sung, i bangkua sungah a thakin ah ong tung ngiat ta hen. Luka lian 2 a neu 10 sungah vantungmi in ah, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note adingin ka hong puak hi. Vantungmite in ah tuucingte i tuucinna ah Jesu a suah ding a kilat tak uh teh, amaute in ah hih Judahte i ngeina ah amau sikha a muh uh ciangin ah si ding cih upna pawlkhat na nei uh hi. Tui tungah a pai uh ciangin bang hanga tui tung lau sese deuh uh hiam cih leh, ei Zomite mah bangin tui sungah a kem, a siam, tui a nei khat, kha gilo hiam, a dawi gilo hiam khat om hi cih pen, a vanglian khat om hi cih pen amaute in um uh ahih manin ah, Pasian vang ahi zongin i muh a ahih leh kisi hi cih upna nei uh ahih manin amau a lau uh ahi hi. I Zomite zong tua bangmah hi hang. Sikha lau, sikha kihta hi hang. Lau kei un. Nung October ka u Pa Kap in a pulak mah bangin ah, lau kei un a cihte ka lungsim ah suak kik vat ahih manin ah, mehkha hoih mahmah zingtunga amau zong inn thungen dinga pai in ah, i biakinn huan ah a pai uh leh mehkha nuai-a mi na lum bialbual in tu pen amau ka numan in ah a mehkha lawhlawh leh a lawmpa na ihmu hithiat ahih cianga sikha. Ei, a misi om ei cia mah tai lian. Lau citak a lau, tua mehkha laizang, mehkha sungah misi a lum ding a lam en lo. Mehkha sungah bang ci zen hang ei. Mehkha kung nuai-ah ci ni. Lau lua. Tua hi takte patau lua uh hi ta. Tua pen ka u Kap pen amah pasal hi na, a yang ka numan lau lua ta ahih ciang amah zong a mu lopi deih taka tai hi lian. Lampi tung suk uh. Mawtaw khawng ka khak ngawp uh ci lai ve. Lau lua uh. Hong hopih. I biakinn huangah misi om ci maw? Laisai. Vai lian khat nei hi ve a nge maw ci lian. Delhto. Si lo a nungta na hi bilbil. Halleluiah. Ina ka pulak nop in tuni-in ah khat veivei a piang ngei lo thu khat a pian tak ciang kilau mahmah hi. A hi ngei lo khat hong hih tak ciangah kilau mahmah. Tua leh kei hong sam ahih ciangah ka u in ah hong sap tak ciangah bang hiam ci-in ah ka va dot tak ciangah mi khat si hi, hi ta. A tang nawn lo hi ci. Bangbang ahi zongin ah tua hi leh a tang nawn lo ahi zongin na en himhim in, nang a mu lo na hih teh ci-in. Amah si nang liangah lausa a tai pen, kei bel a lau lo hi mah ing ei, a kiang na pai mah tong ei ci se ve maw. A lau ut lo amah. Va pai in a ngal et leh ka numan in sikha ahih tak ciangah tua misi cia a muh pau pen na tu limliam bilbel. I pulak nop in ah na lamdang khat a pianna pen i muh ngei loh a pian ciangah na lamdang a kici ahi ve. I theih ngei loh i theih tak ciang na lamdang a piang a kici hi na. Israel mite in ah amaute in a upmawh uh pen, amaute in ah Messiah ci-a a lamet uh pen amau kumpi dinga lamen uh ahi ve. Ahi hang bang hun a hong suak ding hi, Micah in zong gen, kamsang Micah in ah zong gen, Isaiah in ah zong gen, in ah bang hun ciangin ahi pen hong piang taktak ding hiam cih pen thei lian lo napi in, amaute in ah sal ah limtan lua mahmah uh ahih man amau ngaihsutna ah leitungah gualzo mahmah kumpi ngiat zong amaute in a lamen hi mawk hi. Tua manin hih vantungmi in ah hong kilah tuucingte tungah hong kilah takteh mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih kong puak hi a cih ciang amau lau mahmah uh ahih manin vantungmi in lau kei un, note lungdam nading hi a cih mah bangin tunin a lau lo dingin ah Topa'n mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama min pen eite hong ukpa hi ding a, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi ci ahih manin ah, tuni-in ah ka kammal lak noppi pen nopsakna kumpi, ahih kei leh i Lai Siangtho khat ah kilemna kumpi cih tua bulphuh ding hi hang. Tua man kilem, nopsakna kumpi, kilemna kumpi cih eite sungah a nuntak theih nangin, tua nopsakna i cih pen a masa penpen in ah tua nopsakna i cih pen lungnopna na hi. Lungnopna na hi. Mawtaw hoih penpen i neih hang i lung a nop kei leh a nuam veve nang uh hi. Nuam dek lo hi. Mawtaw hoih mahmah nei, inn hoih mahmah nei, dam kei leng bang a bil ding tawh lungkham zaw lai hi hang. Ahi hang tuni-in ah i pulak nop pen a masa in ah lungnopna, daihna a pulak nuam hi ing ah. Nopsakna kumpi cih pen, nopsakna i cih pen lungnopna ahi kul hi. Philippi a lian 4 a neu 6na panin ah 7na ah i et tak ciangin ah thu khat peuhpeuh ah lunghimmawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamin Pa Pasian kiangah na ngen un. Mite in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei un. I lunghimawh luat ciangin ah nopsakna om zo lo thei hi. I tate mailam ding ngaihsun lungkham lua. I mailam ding ngaihsun, i nuntakna ding a piang lopi dingte ngaihsunsun, ngaihsunsun. Nguai, khat veivei ciangin ah lungkham nading ahi lo, lungkhamna i bat lak hun tam mahmah. No na tuak ngeu tam thei lo. Kei bang ka neu lai-in ah ka nu a si dinga ngaihsun kha in tua tawh ka ganzonna tam sung khawng a kap thei mawk ka hi ve, ka neu lai-ah. Ka nu in hong nusia ding cih khawng ngaihsun. Lungkhamna kibat lak thei. I pulak nopin tuni-in ah thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua lo a, tua i lunghimawh lohna pen Pasian i muanna hi ding hi. Amen. Na lunghimawh loh, na tate mailam kalsuan nading, khawl le a kah nading, i pawlpi mailam zingvai ding, i innkuan mailam zingvai ding, na lunghimawh luat lohna pen Pasian hangah a lungmuang hi ding hi hang. Tua ahih manin na khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah ngen un. Pasian hong piak Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Jesu sungah tua pen lungmuanna hi ding. Christmas dawn, lungdam kipak, Topa tungah lungdam ko. Pasian kiangah zante vak i omna pen buaina hong tung ding hi, haksatna hong tung ding hi cihte lunghimawh lua lo-in ah Pasian hangin nopna hong piang ding hi cih lametna nei ding hi hang. I phulkhak khat om ve, i palkhak khat om ve, a haksa zong om ve. Zanvak lai, 2017 kuam hiam aw khat bang pen Red River Chase sungah ka vak vua le ka lai khai. Lawmten sik loh dingpi hon khat hong sik in ah, ka paina khempeuh uh a buai hi mai. Kiphit ngeingai. Tunin i nuntakna hih leitungah nungta lai i hih manin i hoih lohna ahi zongin, i minsiatna ahi zong, i mindaina ahi zongin tampi tak om kha inteh. Ahi hang lungkham lo ken, Jesu sungah lungnopna om hi. Amen. Tua ahih manin lungdamna tawh thu ngen ding hi hang. Pasian maipha zong ding hi hang. Hih Luka lian 2 a neu 14na ah, vanah sangbelna ah Pasian a om, Pasian minthang ta hen. Ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen. Jesu tawh lungnopna i ngah nadingin Topa kammalte mah simkhawmin thu i nget zelzel ding tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Tulaitak bangin Topa thupha tawh Kap Boihte, Sia Khaite in ah nai 5, nai 4 le langkim in ah biakinn kihong ta hi hong ci den hi. Thunget ding hoihsa hi hang, ahi hang pai zo lo hi hang. Ahi hang a tawntung i pai zo kei zongin kal khat khat vei teitei tuni-in ah Jesu sungah lungnopna la ding hi hang. Amen. I thunget sung bek mah a nuam ahi. I biakpiak sung bek mah a nuam ahi. Phatna la i sak sung bek mah i lunglen i khuangaih a kam hi ve aw. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ni. I thunget ni ciah ciang leitung mitte mah hong kihong zel. I leitung si le sate mah hong kihong zel. I ngaihsut loh dingpi mah hong kingaihsun in ah, i lungte khamin, i credit bill te ngaihsun in, i nasepnate ngaihsun in, i khasiatna, i lunglennate ngaihsun hi hang. Ahi zongin Topa tawh i kizop sung, amah i phat sung, amah tawh pahtawina i lak hun sung bek lungnopna hi. Tua lungnopna nang tungah a thakin hong tung ngiat ta hen. Johan a lian 16 a neu 33na ah, keimah tawh na hong kipawlna uh hangin lungnopna na neih theih nading uh thu a hong gen ka hi hi. Leitung gimna na thuak ding uh hi. Ahi zongin keimah in leitung nate zo khin ka hih manin lungnuamin om un. Tunin i dawn Jesu, tu kha a December, Sweet December ci-in ah i muak, bang hanga muak? Jesu a muak hi hang. A kha a ngeina hi. Ahi zong Jesu a suahteh tua kha pen en lungnopna khamuanna in la nuam ih manin tua kha a muak i hi. Tua ih manin Jesu in AD kum 2000 khit ah a cin zawh ciang, kum 2000 a pai zawh ciang, aman a sepsa hi a, tuni-in ah i nuntakna sungah tua lungnopna i ngah theih nadingin amah muang ngam ding hi a, um ngam ding hi a. I um ngam zahzah, i muan ngam zahzah Topa in hong piangsak hi. I nuntakna sungah hih biakinn bang i um ngam loh laitakin ah i lung bang kian biakinn lam ding ci-in ah i kithawithawi a, sum zong i tawitawi a, ahi hang ama in i upna pen i khahsuah dektak a, ahi hang Topa in a hun a cin ciang 2015 a lungdam i kohna pen Topa in 2021 teh Topa in ei min suaksak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Ute naute, upna tawh thungetna i cih pen upna mah tawh lakkholhna hi a, tua nei khin ing na cih ngamna pen Pasian lungdamna santak ahi hi. Tua manin i tate khawng, nunglam in a khatvei hong gen khin ing. I tate khawng sang hong tuak tak ciangin na van koih, na sem cih sangin limtakin dawn inla, mi thupi penin dawn inla, ulian penin dawn in, oi, kumpi teng ciah ei, oh, CEO teng ciah ei ci-in na inn sungah paupau lecin na bangkua sungah tua thupha hong lut ding, lel ding hi. Na tate lungsim hong kimuang ding a, khangnote lungsim sungah kimuanna hong tung ding a, tua in ah na inn sungah Topa zong lungkim ding a, upna tawh pulaklak na hih manin tua na kammal a tangtun ni ciang Topa sungah na lungdamna le na teci panna hong hi ding hi. Tua pen i muak, i dawn, Jesu i a sepsa i muan ngamna hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Muang ngam ding hi hang. Muang ngam ding hi hang. A sia lamin gen ngei lo ding hi hang. I tate khawng a hoih loh dingin gen lo ding hi hang. I tate man sum hong puak ding hi ci-a gen den ding. Hih i tate khawng thupi kei. Amau tawh kinungta ding hi kei khawng ci kei un. A ngah at leteh attak lo ding hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tunin na ta sang panin ah laibu tampi pua ahih manin, tua laibu tawh in ah a laibu van gikpi a tawltak ah hong ciah lenlen pen sum tampi hong cian mu in. Amen. Mu lel in. Na hoih tampi hong puan mu lel in. Pasian upna tawh mu in. Tua hi leh tunin nang sungah lungnopna hong om ding hi. A sia na muh den leh lungnuam thei lo ding hi teh, patau den ding hi teh. Ama hong kamciam muang ding hi hang. Pasian hong kamciam muang ding hi hang. Zanin ah la Lun Niang in ah hong sa, i lungnuam hi Jesu muang leng. I lungnuam hi Jesu muang leng ci-in ah thungetna ah khitui tampi luangin ah hong pulak hi. I lungnuam hi Jesu muang leng, ama hong gen bang um leng. Halleluiah. Ama hong cihna thei leng, ama hong gen bang um leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi. Tunin Jesu i muanna in i lungnop nading hi. Jesu i muanna in lunghimawh lo a i nuntak nading hi. Kumpite Nihna a lian 6, 15na sungah bang om hiam cih leh, Elisha pen thu a nget ciangin ah Pasian in pia den, pia den ahih manin ah Syria te in do in ah kihta mahmah le lau mahmah uh hi. Gal a do ciangin ah lel den uh ahih manin Syria te hong kikum uh a, hih Elisha pen bang hanga guallel, hih mite bang hanga guallel theih hiam ci-in ah thu hong kidot uh takteh, mi khat in ah, Elisha kici mi khat om in ah, tua in i pai nang khempeuh, i thu khempeuh thei ahih manin tua in gen sim hi a cih ciangin, tua hi leh koi lai hiam ci-in Elisha hong umcih uh a, Elisha inn ah hong pai in hong umcih uh hi. A nasempa zingsang in ah hong tho in, a thawh takteh a ci le sa tawh hong hakin hong en in, a kim le kiang a en leh Syria galkap tampi takte in tua Elisha te omna kim a tul in ah umcih in ah lau mahmah ahih manin a inn sungah lut kik in, a lak a Topa, bang cih ding i hi hiam? A lak a Topa, bang cih mawk ding hiam? I inn kimkhat a galte hizah tam hi, a cih ciangin Elisha hong tho in Elisha in thu ngen a, amaute lamah a pangte sangin ei lamah a pangte tamzaw hi ci hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin thu a nget khit takteh a nasempa in a paikhiatah a gal et leh tua thungetna a pu i Elisha i thungetna hangin tua nasempa in a gal kuama a galte tua tulah a muhte sangin ama lama, amau lama a pang Topa vantungmite a tamzawk lamtel muh hi. Topa minthangin om ta hen. Khut beng ni, Topa pahtawi ni. Ute naute, tuninah na natna sang Jesu lianzaw hi. Na lungkhamna sang Jesu lianzaw hi cih muang den in. Na sum le pai tawh na credit card te sangin, tuate sangin i Topa hau zaw thamtham hi cih muang zaw den in. Na credit card te enin lung patautau ken, a sia lamin gengen ken, na i sepsep hang cici ken, Topan hihte hong lohsak ding hi ci lelin. Amen. Hong lohsak zawh ni ciang na teci panna hong suak ding hi. Tua ahih manin Elisha in nasempa in a kha mit a kihon takteh aman gal tampi hong mu. Tua gal tampite sangin ama lamah a pang vantungmite a muh zawk mah bangin tunin i Pasian itna in tua na tuah thute sangin lianzaw hi. I Topa hong deihsakna in tua na muh na haksatnate sangin a nuamzaw i Topa in hong muhpih hi cih upna tawh muang ngam in. A nihna ka pulak nop pen, tuni pen hun ngah i ciangin ah gen ciatciat mai ni maw. Kilemna, Pasian sungah lungnopna i cih pen kilemna hi ei, kilemna. Kithuahkhop theihna hi ei nguai. Nguai, a kilem lote sawt a kithuah mahmah ci bang om hia? Om lo. Tua ahih manin tunin i lungnop nadingin a masa penpen in ah Pasian tawh i kilem kul hi. Amen. Pasian tawh i kilem kei a leh Pasian deih dan a i nuntak sawm kei a, Pasian i hong ompih dan a, hong makaih dan a, lam hong lah dan a, a pai dan a i pai sawm kei leh i nuntakna kisawhkhakna, lam sikkhelh theihna om hi. Roma a lian 5 a neu 1na ah, tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilemkik khinta i hi hi, ci hi. Tua kilemkikna pen tua i dawn Jesu hang ahi hi. Jesu in ah i nuntakna sungah ei pen Adam panin i mawhna hangin ah Adam le Eva khialin tua mawhna leitungah Pasian langpanna, Pasian deih loh sepkhakna, Pasian langdona hong om tak ciangin tua mawhna in eite hong ukin, eite hong tuamin, tua mawhna zungte tawh eite khangkhia to in ah nisimin ah om den i hih manin ah tua mawhna zung khempeuh tawh nungta i hih manin mawhna bawl kha den, mawhna bawl kha den, heh ken, heh pahpah, lungduai in, lungtom teitei, hoih zo mahmah loin ahi hang tua i muak Jesu in ah tua nopsakna tua pan i suahtak nadingin singlamteh tungah hong si Jesu hi a, tua Jesu sisan le Jesu vangliatna hangin eite Pasian tawh a kilem hi hang. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Tunin tua na up a, na san a, amah pen ka gumpa ka tanpa hi na cih nak leh nang pen Pasian tawh kilem na hih manin ah na nuntakna ah den a i gen masak ahi nopna, lungnopna nang tungah hong luang thei ding ahi hi. A nihna, Efesa lian 2 a neu 15na sungah amah tawh kipawlna hangin minam nihte pawlkhat a suah theih nangin minam a dei Jew thukham le ngeina khempeuh phiatin eite pawlkhat hong suaksakin a hong kilemsak hi. Singlamteh tungah sihna tawh Khrih in kilang neihna beisak a, tua singlamteh hangin minam nihte pawlkhat suahin Pasian kiang hong tunpih hi. Judahte i Pasian pen tua a nungta Pasian ei biak hi napi in, ahi zongin Topa Jesu hun lai-in amaute in ah Judahte ading bek ci ahih manin Gentile, ei Gentile mi, minam dangte ading hi lo in ah Israelte ading bek hong hi hi. Ahi zongin tua kideihna pen Jesu hong sih takteh siangtho pen muna puantualpi hong kikekin tua siangtho pen munah minam kip a lut theih mah bangin tuni-in ah mawhnei nang le kei le Pasian teel hitaleh hi lo hitaleh tuni-in nang le kei tua siangtho pen munah lut thei in ah Pasian in kikhenna, kilemna ei tawh hong bawlin tua pen Jesu tawh hong bawl ahi hi. Jesu sisan tawh hong bawl ahi hi. A singlamteh tungah thahna tawh hong bawl ahi hi. Tua ahih man mi mahmah zong nam nih a pha lai pen Pasian in hong gawmkhawm in, Pasian gal i hih laitakin Pasian in eite Pasian ta i suah theih nangin amah tawh kilemna Jesu tungtawnin hong bawl ahi hi. Tua ahih ciangin mi tawh kilem theih nading le kha thu ah khat le khat thahatna a kipiak theih nading thute hanciam ciat ni. Roma a lian 14 a neu 19-na. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in Pasian tawh kilem khin ta, kilem thei ta, kilemna, nopsakna i cih, nopsakna kumpi i cih pen kilemna hi, kiho theihna hi, omkhop theihna hi. Tua ahih manin tua kilemnate a pian theih nadingin ah bang thupi hiam cih leh Efesa lian 4 a neu 2, 3-na sungah kiniamkhiat in, thunem in, lungduai in, kiniamkhiat in, thunem in, lungduai in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. Kha Siangtho kimakaisak in khat le khat kilem in pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Kilemna. Tua kilemnate pen bangin piang, bang tengin piangsak thei hiam? Kiniamkhiatna, thunemna, lungduaina. Kolose a lian 3 a neu 12-na ah Pasian in note hong it in hong teel in ama mi siangthote hi khin na hih manun note pen hehpihna nei in, migi in, kiniamkhiat in, dik in na lungduai ding uh ahi hi. I lungduai zo hiam? Ei le ei kidong ding hi hang. I kiniamkhiat zo hiam? I thunem zo hiam? Hih lai-ah itna nungin ah, itna tawh gamlakna sungah itna hong neisak thei lo ka cihnate sungah muhdahna, enna, huaihamna, tuate hong gen khin hi. Tua ahih manin ka pulak nop in tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian tawh i kilem khit tak ciang ei thu um mite i kilem theih nadingin ah tuni-in ah kiniamkhiatna kisam ei, lungduaina kisam ei, itna kisam ei. Tua pen bangin hong huh thei diam i cih tak ciangin ah Kha Siangtho makaihna in hong huh thei hi. Halleluiah. Kha Siangtho kimakaisak in khat le khat kilem in pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Kha Siangtho tuni-in ah nang hong huh dingin, tuate a sem thei dingin Kha Siangtho om a, thu na nget ding, lungdam taka thu na nget ding, Pasian na muan ngam ding, Pasian tungah nopsakna na lak ding ci-in ah pulak nuam hang. Piancil a lian 33 a neu 10-na ah Jacob le Esau a unau in innsung khat panin buaina hong om tak ciangin Jacob hong taikhia in a u Esau in zong tawlkhat delh hi. A sawt khit tak ciangin Esau zong hau in, Jacob zong hau in, a hiang Jacob a hauh tak ciangin Jacob in ah a sanggampa kiangah hong pai in ah, ka sanggampa in hong thah khit khak leh ci-in ah a masa a dawldawl in ah a nasemte sawl in ah pai hi. A sanggampa tawh a kimuh ciangin ka thangah mahmah pen hih lai-ah a sanggampa a muh ciangin aman bangci bangin na sem hiam cih ka thangah mahmahna a Lai Siangtho pen Piancil 33-na ah, ahi hangin amah a dawn dingin Esau hong tai-in amah ngawngkawi a pomcipin nam a, amaute a kap uh hi. A unau un kisia-in, kitawngin, kilai-in, kikhenin omin, dahin, thumtuakin omin, haksatna tuak tung uh hi. Ahi zongin a lawhcin uh tak ciangin Pasian kiangah Pasian hehpihna hi cih a tel tak ciang Jacob hong pai-in ah a u kiangah hong ciah tak ciangin a u in kawi-in ah a u tawh hong kinamin, hih lai-ah a kammal bangzah takin Jacob kiniamkhiat hiam cih leh a u Esau pen ka u ci loin ka topa ci ngeu hi. Tunin ute naute, i nuntakna sungah i ute maipha, a u maipha a ngah nadingin Jacob in ka topa a cih liang mah bangin, tunin ah Topa sung mahmah ah zong tunin ah ama maipha i ngah nadingin i Topa maipha i zonzah khat mah in hih leitung i u i nau i thuppih mite tawh i kilemna pen i nopsakna hi ding hi. Tua ahih manin Jacob in ah kiniamkhiat takin a u maipha a zonte aman zong thupha ngah, a ute, a u tawh tengkhawm thei, an nekhawm thei, na semkhawm thei, a deihna munah suahtakna ngah hi. Tunin Pasian tawh i kilem khit tak ciangin mi tawh zong i kilem ding, tua pen i nuntakna sungah Jesu i a deih nuntakna hi ci-in ah pulak nuam ing. La i sak theih zel, hawmnute pawl in a sak ngei khat, Zamnu i a sak, Gloria Gaynor te i sak Mangla sungah, eite lungkihual in i om ciang Kha Siangtho nasep kipan pah. Eite lungkihual in i om ciang vangliatna pi hong lang pah. Lungsim khat, pum khat i suah dong, khat le khat ki-it lehang, nih bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna kicing hi. Tunin i Topa in ah a kilem, a kithuahkhawm dingin hong deih hi cih tunin ah ka thulupi nihna hi. A thumna ah, lungdam, nopsakna i cih pen lungdamna hi. Nopsakna kumpi ci-a i lawhlawh pen lungsim nopna, nopsakna ciang bek hi lo in ah, lungdamna, kipahna hi. I la sungah Sia Pum Khua Thang in ah a phuah la sungah, kipahna gen seng lo ka nei Topa, na vualzawhna ka tan vang in aw, a om lai ding ka kipahna, ka tan lai ding vualzawhna omte ah, i ngah lai ding vualzawhna omte ah lungdam theihna pen lametna tawh nuntakna, nopsakna tawh nuntakna ahi hi. Tua ahih manin Kolose lian 3 neu 14, 15na sungah, hihte khempeuh ah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ki-itna na bulphuh un. Note pumkhat suakin lungdam khawm dingin Pasian in a hong sap ahih mah bangin Khrih hong piansak nopsakna in note lungsim hong khenla lungdamin om ta un. Lungnopna ngahin kilemna tawh nungta in lungdam takah i om ding pen tunin ah Pasian i deihna hi. Tua ahih manin lungdam den ding i cih ciangin haksa mahmah mawk ahi ve, khat veivei ciangin ah kilungdam tawntung zo lo. Bang hangah kilungdam tawntung zo lo hiam cih leh i duh mah tam, i deih mah tam, i duh dan bang kituak lo. I painopna zong kituak lo. Nupa bang i kum tam semsem hang kitel hak mahmah lai. Kitel hak semsem. Innkuan sungah i tate zong a lungsim tel mahmah hang i cih hang, i gen dana kitel lo semsem thei. Ahi zongin hih lai-ah ka pulak nop in ah, Philippi a lian 4 neu 4na sungah, Topa sungah lungdam tawntung kong cihsa bangin tu-in zong lungdam un kong ci kik hi. Tua i lungdam zawh lohna pen bang tawh in Topa sungah tha la kik ding hiam cih leh lungduaina tawh tha la ding hi hang. Lungduai ding hi hang, heh pahpah lo ding hi hang. I nuntakna sungah lungduaina, Roma lian 12 a neu 12na ah, lametna na neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Tunin lungduaina i cih ciangin eima taksa bek tawh kizo tuan lo ahih manin thu ngen tawntung cih ciangin Pasian koppihna tawh lungduai na kisin un a ci ahi ve. Ei bang i tate, ei Zomite bang i tate i pattah ciangin ah i lungduai lo lua ahi na. I tate in ah van khat hong la in ah, hih lai-ah hong taipih letlet in ah, koih ve ci ziau in ah, a lu khawng bak ziau ve en. Ahih kei leh khawl ci in ah, hih lian i hih tak ciang amau a sepkhelh uh bangmah thei man lo. A lu na sa ziau. Inn lam bangah i nute leh tuibuk hong phih hi lai ve. In ah ka khelhna bang hiam, ka sepna bang hiam, ka khelhna cih pen thei man lo maw. Tua ahih manin i heh ciangin ah zong ute naute, i hehna pen i theih nadingin i lungduai ding, thu ngen ding hi hang. Amen. Pong heh lo ding hi hang. Tua pen bang hangah hih lai-ah thu ngen, thu ngen un ci sese cih pen thupi kisa mahmah ing. Lungduai-in thu na ngen tawntung un, thu nget ding nei zaw leuleu. I thunget zawh lohna hangah a heh bakbak zong kikha mai thei. I hehna pen Topa tawh i kizopna tawm lua ahih tak ciangah heh loh dingpi munah zong a kiheh hi kha thei. Tua ahih manin thungetna tawh Topa mai i zon a leh lungnopna, lungdamna, kilemna Topa in hong pia ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. I lungduai ding nakpi takin ah thupi hi. Ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Bang hangah eite lungdam ding? Amah kiliamsak khin, Jesu kisatnim khin, Ama mawhna hi loin eima mawhna hangin ama mawhna in kiciamteh khin. Amah kisat ni mah. Tua ama kisatna singlamteh tungah a thuakna a sisan in i Pa kiangah i mawhnate hong silsiangin ama thuakna hangin eite in damna i ngah manin lungdam ding hi hang. Amen. Pei khat ciangin ah i nuntakna sungah hih America ah lungdam lo thei mawkmawk hi hang. Ahi zongin i nuntakna ah tuni-in ama hanga dam, ama hanga America tung. Hih lai-ah ka gen nop khat, hih America pen a mawk tun hi lo hi ci ei. Na ngei-ate na nohsiat sinawng uai. A mawk tun hi lo hi teh Pasian in deihna khat hong nei hi ci na kihopih dih vo. Pasian in hong deih dan tun Welcome Cup bang tawh, ID te tawh, ei sap tawh, lai tawh i mite hong tung thei dinga a kigingging hi ta hi a. Tua ahih manin Tanzung a lut nungin ah Sia Cin Sian Kha in ah bang pulak hiam cih leh, hih i sanggam a man lian hi a, a man dan mah hi tuakin ah, hih i sanggam RC te zong ei dan mah a, a pawlpi un ah a sum a om lai teng tawh, a biakinn tawh pia ding ci-a ngaihsun in ah, i Bishop pa Lian Khen tawh RC Father mi thum, phongyite mi thum tawh hong lut dingin hih lai-ah topa khat koih beh ding. Tua tak ciangin ah Father, Bishop Lian Khen in ah tua biakinn honna nei ding. I mitmuhna hi leh mipil vive, misiam vive hi. Ahi hang amaute in visa ngah loin galtai-a om Sia Cin Sian Kha in ngah mawk hi. Topa minthang ta hen. Ka pulak nopna in ute naute, Pasian in a tung dingin hong seh teng bek mah a kitung ahih manin lungdam in. Amen. Tuni-in a kiziazia lo ding hi hang, phunkha lo ding hi hang. I phunphunna in Pasian tawh i kimaimuhna, Pasian maipha i ngah nading kisia kha zel, bul kha zel. Tua tengin ah i thupha i lak ding manlangsak lo ahih manin, tuni-in ah Pasian in hih America ah hong tutna pen lungdam thei in. Innkuan tawh hong tunna, hong tungte lungdam semsem in. Nu le pa tawh nungtate lungdam semsem in. U le nau tawh omte lungdam semsem in. Topa pahtawi, khut beng ni. Topa pahtawi ngiat ni. Tuni nang na u na nau tawh, na khuapi na tuipi tawh, na sanggamte tawh tungteh lungdam huai lua. Tua lungnopna, tua lungdamna pen lungnopna, kilemna a suah nadingin Jesu hong pai hi. Tua Jesu nang na sap leh, na sungah hong suah leh, na lung hong nuam dinga, mi tawh na kilem dinga, lungdamna, kipahna tawh na nungta ding hi. Galliam labu sungah, omdan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta, hong makaih, hong hilhpa To Jesu ahi. A piangna khempeuh lungdam den ding hi. Lungdam den ding hi tang, omdan hong siamsakpa To Jesu ahi. Tuni-in i Topa Jesu in lungdam dan hong siamsak ta hen. I muak ding Jesu, Christmas ci-a lungdam maitai taka, laste sa-a i munte, i mualte zem dimdem a, hoihna tawh i zem mah bangin, tuni-in ei sungah tua i lungdamna hangin Jesu hong suak ngiat henla, nang le kei in Jesu hong pai ngiat henla, lungnopna, kilemna, lungdamna tawh i Topa in hong nungtasak ngiat ta hen. A tawpna ah ka thupulak nop in ah, lungnopna i cih pen omkhop theihna, kipumkhat theihna hi. Innkuan khat, nupa khat i omkhop theihna lungdam ding hi hang, kipak ding hi hang. Tua pen kipumkhatna, tua sungah a om ding thupi mahmah leuleu hi. Johan a lian 17na sungah Topa Jesu in ah ei thu um mite adingin ah thu hong ngetsak a, tua thungetna pen eite kipumkhat a pumkhat i suah nading ahi hi. I Lai Siangtho sungah i et tak ciangin David in ah Goliath a do ding laitakin Goliath i kammal in ah bang hiam cih leh, note sung panin mi thahat khat hong kitengkhia unla, kei tawh kido ni, a lompi a kihta hi. Ahi hang mi khat ahih leh Goliath in kihta lo. Ahi hang a lompi a zong pai tuan lo, Pasian ompih David in a do ciangin Israel a ompih Pasian hangin David in gualzo hi. Halleluiah. Tunin i gualzawhna khat peuhpeuh, i cidamna, i gualzawhna, mi tung i tuanna, nasep uh i ngahna khat peuhpeuh i lungngaih ciangin, khatvei ciangin mite hong sepsak, tua nu in hong sepsak, ahih kei leh keimah ka siam man ci thei hi hang. Ahi zongin i pulak nopin tuni-in Pasian in hong ompih manin cih kammal a zang ciatciat dingin Topan tuni-in ah pawlpi mite thupha hong pia ta hen. Pasian ompihna tawh hih ciang tung ung. Pasian i hong lamlahna tawh hih ciang tung ung. Pasian tonpihna tawh ci-a dena teci pannate i zak mah bangin, i siamna hileh tuni-in ah a siam tam mahmah ahih manin tung ding a, ahi hang tuni-in Topa in nang hong koppih in, tuni-in ah hih America hong tutpihna pen tuni i nuntakna sungah eite a omkhawm thei ding, a kithuahkhawm thei ding, a ki-it thei ding, a kilawmta thei ding, thu a ngenkhawm thei ding, la a sa theikhawm ding, tua dingin Topan nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin, Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theih nadingun ka hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up theih nadingun eite gel pawlkhat i hih mah bangin amaute zong ei tawh pawlkhat hong hi ta hen. Jesu thungetna hi. Tuni-in ah i sanggam, i unau khatpeuh, i pawlpi mi khatpeuh tawh i muhdah khak leh, i ngaih kei khak leh, i kiho theih kei leh, i lungsim a kituah kei khak leh, Jesu thungetna a tangtung nai lo. Jesu hong piak lungnopna na sungah a om lo, a lungdam zo lo hi kha thei ding hi teh. Tua ahih manin Efesa lian 4 neu 4na sungah a kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in eite hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi. Kha Siangtho khat bek ahih manin ama tungah om Kha Siangtho pen lian beubau cih bang hi tuan lo hi. A letsong hong piakna bel a tuam hi a, ahi hang Kha Siangtho a nei, Pasian a it eite ahih leh Kha Siangtho khat bek hai khat panin dawnkhawm i hih manin amah a lian beubau in ei a tawm cih bang om lo a, hua pa a zang thei pa zong, a zang thei Kha Siangtho in nang zong khauhtak mah hong zang thei hi. Hua pa a lungdamsak Kha Siangtho in nang zong amah sak a lungdam zong hong zang thei hi. Tua ahih manin i kidawhna le i lungdamna le i thungetna le i ki-apna le Pasian sungah i nuntakna, amah tawh i kizopzia, amah maipha i zonzia, amah i muan ngamzia, amah i upzia tungah a kinga hi a, Kha Siangtho pen khat bek ahi hi. Tua Kha Siangtho in ah mi ama i deihdan, ama maipha a muhte letsong a tuamin a piak bek ahih manin, tuni-in ah hong piak Kha Siangtho kibang ahih manin, a gualzaw cih bang om biaubuau tuan lo hi, Lai Siangtho in ci lo ahih manin ah, khat veivei ciangin tuni-in ah Kha Siangtho i pomdan zong tuni-in ah a kibang kim hi a, a ki-apna le Pasian maipha muhna zui-in Pasian letsong a tuam tek ahih lam tuni-in ah a thakin ah zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah eite kipumkhat a omkhop theih, kikholhkhop theih pen Pasian deihna hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah i omkhop theih loh ciang, ahih kei leh i kipawlkhop theih loh ciang in ah i nuntakna sungah khat veivei keuna le lungsim thanemna om thei mawkmawk hi. Hih gamsate hih, a kici a hih video sung khat ah hih nganhingte en le uh cin, a lamdang mahmah pen a tangtat pian, ahih kei leh a phengphi pian a om nelnel khat pen ngamsate in zong a delh ciangin a tuate mah bawh masa se ahi ve. Tuni-in ah i pawlpi nasepna, Pasian mite nasepna sungah om a na kihel tangtangna pen dawimangpa hong matnopna panin na suahtakna hi thei hi, Topa'n hong telsiamsak ta hen. Nang bekin hi thei ing, Kha Siangtho nei ing, piangthak ing, kuamah lau lo ing cih khawngin kuamah om lo ding hi hang. Pasian pen a kipawl thei Pasian hi, halleluiah. Jesu in ah Pa thu dong, Kha Siangtho in ah huh. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua dan mah i nuntak theih leh Pasian in i tapidaw nuntakna ah a picing, a khangcing suakin, Efesa a lian 4 a neu 11na sungah, thu-upna sungah a khangcing suakin ah Khazih i bat dong a khangto thei ding i hi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in Pasian in siamna a tuamtuam hong pia ding a, tua siamna a tuamtuam, i music siamna, i sawngtheng siamna, i lasak siamnate, tuate tawh Pasian min khat phatkhop theihna hi, tua pen lungnopna hi. I kipawl thei kei a, i tangtat a le i siamna zong hong kiamkiam ding, i lawpna zong hong kiamkiam ding, a tawpna ah Pasian hong piak talent i neihnate nangawn hong bei thei ding hi. Tua ahih manin nopsakna i ngah nadingin, mi tawh i kipawl theih, i kilem theih nadingin, i lungdam tawntung theih nadingin Pasian Kha Siangtho huhna ngen ding hang a, tua dingin Jesu hong pai a, Jesu hong suak a, lau kei un, note adingin lungdamna thuhoih khat hong puak ing a ci ahi hi. I nuntakna sungah nopsakna, daihna, lungkhamna, kilemna, kipumkhatna, kipawlkhopna, kithuahkhopna a om lohna munah bang om hiam cih leh i nuntakna sungah ei pen i Kha Siangtho pen a lian deuh, ei pen Kha Siangtho a nasia pha deuh in a ngah, a nasia pha deuh a kingaihsutna pawlkhat om hi. Pawlkhatte leuleu kiniamkhiat zo lo. David danin a upa mai-ah kiniamkhiat zo loin a omna, pawlkhat leuleu thahat lua kisa, ama hat bangah mi khempeuh hat ding, ama lawp bangah mite khempeuh lawp dinga ngaihsun kha leuleu. Tua lai munte ah nopsakna om thei lo hi. Itna hong kiam, itna sangin aipeng lungsim, angsung khualna hong om. Tuate ama tha bek muan, te mite muhzia zong khat veivei i laksiam ding kisam hi. Mite in bangcin kei hong mu, tua in ah thupi mahmah hi. Ei bek i kimuh det leh tua pen thupi lo a, mite in hong muhna nakpi takin ah thupi a, tuate ei bek i kimuh ciangin ah zong pawl sungah khat veivei lungnopna om thei lo. I nuntakna sungah khat veivei lungkhamna in hong tuam thei zel hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah hazatna, muhdahnate, kisaktheihnate paikhia ding hang a, i nuntakna sung hong kilemsak thei Jesu hong paina bulphuh lehang, aman kiniamkhiatna tawh Philippi a lian 2 a neu 6 panin ah 10na i sim tak ciangin ah, Jesu in ah amah mah Pasian Tapa hi napi in vantung nopna nusia in lei-ah hong kumsuk a, amah mahmah sih ding a ut hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni nang na suahtak nangin, na lungdam theih nangin, mi tawh na kilem theih nangin, pumkhat i suah theih nangin, amah mah sih dinga, a si dinga khensat a hong pai, vantung tokhom nusia hong pai Jesu tuni-in ah i muak Jesu hi a, tua nopsakna thupha, lamdang thulakpa ahihna, vanglian Pasian ahihna, tawntungpa, nopsakna kumpi ahihna i pawlpi, i innkuan sungah a thakin tuni-in Kha Siangtho huhna tawh mimal tungah hong tung kim ngiat ta hen. I vekin ah dingto ni. Tuni-in ah i nuntakna sungah tu kha sung bupin i dawn ding, i muak ding Jesu hoihna, Jesu thu bek a gen ding, Jesu suahna thute a kitangko ding ahi hi. Tuate hun sungah tuni-in na nuntakna sungah, na lungtang sungah nopsakna hong pia thei het lo, ngaihsut hoih lo ahi zongin, na maisak zawh het loh mawhna khatpeuh ahi zongin tuni-in a om leh, tuni-in mawhna maisak dingin ah tuni-in ah Topa min tawh hong zawn ing.